Экалагічнасць, даступнасць, падтрымка фізічнай формы. Аргументы на карысць веласіпеда вядомыя кожнаму. Аляксандр Шчураў – веласіпедыст-актывіст са стажам. На двухколавым транспарце з 5 гадоў. Па словах мужчыны, лепшага сродку для перамяшчэння не знайсці. Сёння Аляксандр – удзельнік заключнага веласіпеднага мерапрыемства ў рамках тыдня еўрапейскай мабільнасці. 14 лет я купил со свои деньги велосипед, родители меня устроили на работу, и первый мой заработок был потрачен на велосипед. Потом я переехал в Брест, и в данный момент я его использую как средство передвижения по работе. У нас люди еще не понимают важность велодвижения, то, что это очень хорошо, что быстро, особенно в центре города, если куда-то ехать. Во-первых, дальше экология, экологично. И очень много есть других причин для того, чтобы использовать велосипед. Падобныя мерапрыемствы для Брэста сталі традыцыйнымі. Аднак для развіцця веласіпеднай інфраструктуры ў горадзе яшчэ шмат чаго трэба зрабіць, упэўнены арганізатары. Веласіпед гэта не толькі зручны від транспарту, але, як аказалася, сапраўдная падмога для эканомікі. Мы считаем, что велосипед можно использовать как каждодневный транспорт для того, чтобы перемещаться не только в свое удовольствие, но еще и для передвижения на работу, по каким-то своим делам, для того, чтобы отдыхать с семьями на выходных, в выходные праздничные дни. Мы считаем, что велосипед это не только здоровый образ жизни, но еще и экономика государства стабильная. Люди, передвигающиеся на велосипеде, более работоспособны, более активны. Прыцягнуць да веласіпеднага руху як мага больш людзей і выявіць праблемы, з якімі сутыкаюцца аматары здаровага ладу жыцця і пешаходы. Асноўныя мэты еўрапейскага тыдня мабільнасці. Для велосипедистов это хороший стимул почувствовать себя важными и значимыми в городе, почувствовать, что велосипед это модно, это современно, это возможность использовать транспорт, который сохраняет здоровье себе и окружающим. А для остальных горожан это возможность посмотреть, как здорово, что велосипедисты есть в городе, что они разгружают городские дороги, что они способствуют тому, чтобы воздух стал в городе чище и появились места во дворах для детей, а не для машин. Але час ад часу ўзнікае праблема на вуліцы Савецкай – канфлікт інтарэсаў з пешаходамі. Конечно же, проблема в том, что на улице Советской нет приспособления для передвижения велосипедистов. То есть выход один – это развитие определенной велоинфраструктуры, развитие и предоставление велосипедистам определенных условий для того, чтобы они передвигались. И я думаю, что в таком случае никаких конфликтов не будет. Важны этап заключнага дня еўрапейскага тыдня мабільнасці – збор меркаванняў гараджан адносна веларуху. Дар'я Артухевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».